An Ang Ginoo maadaha iyo. Pagbasa ti kang Santos nga Ebanghelyo, sumalakan San Luca. Inabot ang panahon hin pagtuman ni Jose ug Maria han seremonyas, han paglinis sumalahan ni ginsugo han balaod ni Moises. Sanglit gindara nira ang bata ngadto Jerusalem, basi ihalad liwat hiya ngadto han Ginoo, sumalahan ni ginsurat didahan balaod han Ginoo. Kinahanglan ighalad ngadto han Ginoo ang tagsa nga suhag nga lalaki. Naghalad liwat tira sumalahan han kinahanglan han balaod han Ginoo o sa kapadis nga sarapati ug duha nga piso nga tukmo. Niyan mayada tawo nga nag-uukoy Jerusalem nga Simeon an ngaran. Maupay ngan mainampuon hiya nga tawo nga naghihinulat hiya han kataluwasan han Israel. Nakadhaiya ang Espiritu Santo nga ginpatapod hiya han Espiritu Santo nga dili gud hiya mapatay kundi anay kumita hiya han Mesiyas nga ginsaad han Ginoo. Inaghat han Espiritu Santo kinadtoy Simeon ha templo. Gindara ha mga kag-anak ngadto ha templo an bata nga Hesus basi magtuman hirahan sugo han balaod. Ginkugos ni Simeon an bata nga nagpasalamat han Dios. Iyan na Ginoo, gintuman mo na an imo saad, ngan tuguti na pagbaya ha kamurayaw, an imo surugoon. Haakon kalugaringon nga mga mata, hingkitan ko na an imo kataluwasan, nga imo ginandam ha tubangan han nga tanan nga mga katawhan. Kapawa nga magpapadayag ha mga hintel, han imo paagi, ngan magdadarahin kadungganan, han imo katawhan nga Israel. Nanipausa na may og iroy han bata han mga butang nga ginsiring ni Simeon mahitungod ha iya. Ginbindisyonan kera ni Simeon nga nagsiring ni Simeon kan Maria nga iroy han bata. Ginpilihan Dios ini nga bata para han pagkapukan nga han kataluwasan hindamo ha Israel. Magiging tigaman hiya tikang sa Dios mapagsusupakon hindamo nga mga tawo. Ngan tungod hini ipapadayag niya anira tinago nga mga panhunahuna. Ngan sasamaron sugad hin matarong nga espada, ani mo kasing-kasing tungod hin kabido. Mayada manaragna nga babayi nga ginyangaranan kan Ana, nga anak ni Panuel, nga han tribo ni Aser. Lagas na hiya, ngan inasawan hin 7 katuig, ngan nabalo hiya, og kabaluan kagupat katuig na aniya panuigon. Waray gud hiya bumaya ha templo. Adlaw gabi nagsingba hiya han Dios nga nagpuasa nga nagampo hiya. Inabot hiya hito manta nga takna nga nagpasalamat sa Dios. Ngan namulong hiya mahitungod han bata hangatanan nga naghihinulat han kanan Dios pagtubos han Jerusalem. Katapos nira pagbuhat han nga tanan nga ginkikinahanglan han balaod han Ginoo, binalik kirangad to ha Galilea, hayra kalugaringon nga bungto ha Nazaret. Tinubo nga nagmakusog ang bata. Puno hiya hin kinaadman nga nakadhaiya ang mga bendisyon han Dios. Mga kabugtuan ng Ebanghelyo han Ginoo.